Halo teman-teman, kali ini Master Dilan 19 akan membagikan video mengenai jenis-jenis kelinci yang ada di dunia. Namun sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe channel Master Dilan 19 agar semakin berkembang. Jenis-jenis kelinci yang ada di dunia. 1. Kelinci New Zealand. Kelinci jenis ini termasuk kelinci yang mempunyai badan yang besar sehingga dagingnya sering dijadikan sebagai bahan makanan. Kelinci New Zealand memiliki 3 macam warna dan warna itu menjadi penamaan pada kelinci New Zealand. Seperti New Zealand putih, white, New Zealand merah, red, dan New Zealand hitam, black, dan lain-lain. 2. Kelinci Tan. Berbeda dengan kelinci New Zealand, Kelintan termasuk jenis kelinci kecil. Bulu sangat indah karena bulunya mengkilap serta ada yang berwarna coklat kemerah-merahan dan hitam abu-abu. Warna yang sangat mengkilap atau sangat terang berada di bagian tubuh bawah dagu sampai ke dada, tengkuk, dan di bawah kaki. 3. Kelinci Satin. Kelinci ini berasal dari Amerika Serikat dengan berat tubuh yang biasa dimiliki sekitar 3,8-5,0 kg. Ciri-ciri pada kelinci ini ialah buku yang tebal dan jarak antar bulu sangat rapat. Telinga yang tegak, tetapi tidak begitu panjang, dan kepala yang sedikit bulat. Warna dari kelinci satin sangat beragam, yaitu coklat, perak, merah, dan krem. Tetapi ada juga yang memiliki warna kombinasi dengan totol putih. 4. Kelinci Himalayan. Kelinci Tiongkok atau Rusia. Kelinci ini mempunyai ciri-ciri yaitu bentuk telinga yang khas. Mata yang berwarna merah muda. Warna putih yang mendominasi. Tetapi terdapat warna hitam di beberapa bagian tubuhnya. Kelinci Himalayan termasuk kelinci yang ukuran tubuhnya tergolong kecil. 5. Kelinci Dutch. Kelinci Belanda. Kelinci Dutch mempunyai ciri-ciri yaitu perpaduan warna pada bulu-bulunya seperti warna hitam putih, coklat, abu-abu, atau perpaduan dari warna-warna itu. Bukan hanya perpaduan warna yang khas, bentuk bulu dari kelinci ini melingkar dengan rata, seperti dari badan ke ekor berwarna hitam melingkar. Lalu dari badan hingga leher berwarna putih melingkar dan kepala berwarna hitam melingkar. 6. Kelinci English Spot. Kelinci ini berasal dari Inggris yang mulai diternakan pada abad ke-19. Kelinci ini juga dikenal sebagai kelinci Inggris English Rabbit. Kelinci English Spot merupakan kelinci hasil persilangan Flemish Giant, English Lob, Patagonian, Angora, Dutch, Silver, dan Himalayan. 7. Kelinci Rex. Kelinci Rex ditemukan di Perancis pada tahun 1919 dan berasal dari keturunan kelinci liar. Warna-warna yang ada kelinci Rex berbagai macam, seperti White Rex, Dalmatian Rex bertotol, Black Rex, Ermine Rex, dan Papillon Rex. Jika hidup di lingkungan dengan suhu antara 5-150 °C, bulu-bulu kelinci Rex akan semakin indah dan terjaga kualitasnya. Meskipun hidup di lingkungan yang cukup dingin, bukan berarti kelinci ini tidak bisa hidup di iklim tropis yang bersuhu panas. Jika hidup di suhu yang sedikit panas, bulu kelinci Rex menjadi kurang indah dan kurang berkualitas. 8. Kelinci Flemish Giant. Kelinci Flemish Giant merupakan jenis kelinci terbesar dan terberat. Pada umumnya kelinci ini memiliki berat sampai dengan 13 kg. Namun, dalam catatan Guinness World Record, kelinci Flemish Giant terberat adalah 23 kg. Kelinci ini memiliki 6 jenis warna, yaitu biru, abu-abu terang, putih, abu-abu terang, coklat kuning muda, fawn, abu-abu besi, steel gray, dan hitam 9. Kelinci Angora. Kelinci Angora merupakan salah satu kelinci tertua yang dijadikan peliharaan. Kelinci ini berasal dari Ankara, Turki. Ciri khas dari kelinci Angora ialah mempunyai bulu yang tebal dan lembut di seluruh bagian permukaan tubuhnya. Kelinci ini memiliki sifat yang lembut, tetapi ia akan merasa tidak cocok dengan orang yang tidak suka menyisih hewan peliharaan. 10. Kelinci Lob. Ada berbagai macam kelinci Lob, yaitu English Lob, Holland Lob, American Lob, French Lob, Angora Lob, dan Fuzzy Lob. Dari sekian jenis kelinci Lob yang ada, jenis English Lob yang paling terkenal dan disukai oleh pecinta hewan peliharaan, khususnya kelinci. Ciri-ciri kelinci Lob adalah telinga yang menggantung dari kepala sampai pipi dan bentuk kepala yang lebar. Telinga yang menggantung merupakan pembeda dari kelinci-kelinci pada umumnya.
Demikian jenis-jenis kelinci yang ada di dunia. Salam pecinta kelinci.